Oh.
Yeah.
Thank you.
Oh,
kitambo kufanya family. Family wa tamaia, family wa fae. Odo yo fe mo pe ta ta la fare na fa in cardinalia le bo che di boa. Lo va di con mo mo ti ma sa ta unia. O i di mo va di ai. Ka tu be mo che di ta na di pe de vino na alma. Che le mo lo a coi di ma we pe di a homi. Che ha o e to vi la guai a con mo ne di ta sa sa. Odo Bone rongo e ta te fito me yama pe a kuhopo I he ahoni po e kalofiama. Pada mora kum aini me he mohu I fa ne toto I he loto fare e ta I loa. Te a hoa na ngawa e ta volumoa ne na utarawai o e to guai I he ahoni pa tere simione. Pada whanongo ta anua pe e ta o whanga kui e me ngotu mama. Pure na nau e tau rahi e si a si. E nau nofo wha fi whiri ko ko mango e tō o ngā kukui, o uke kukui a ki, o ko tō rei a te kwaruke a te koe a honu, o wana ke tō e niu a me a ai. Ko e Simeone koe nā kukiru e seminari o, nofo mango ke Simeone koe a. Ai tāra eki nga te kukui ke a te whalawa ke kaupā te re, Na kaiti roto ke tō kere kere. Parea ka pātere ma koe ne koroa ko tō pē, na e aki a siasi koe mea I a pātere. Ka otoe o kino pē ni mō dōru, ka mei mōku papa hao. E kasi mionne, e kua tamu a tōnu a e tō fōhe, ko ke whahoko ko tamata he ama koe ni, I he siasi, e bonie mai whae fita, ka mwe tamai tō nungu. Nā nā hāngau, lehi ne tiki ko mō ui, te hako ne kina ki a te koe a mea ko tāpē, ke ki hoko koe tangata re rei, I e sosai e ti, I e whā miri pēr e onu I e siasi. Ke tāra noa ki a te koe, ai mahuina koe ui koe ni, ki he rakara pātere. Ko e palofita ko sere mai a. Ko e palofita na e tupu ake I taimi whaina tata. I isleri na e taimi na e tū mai ai a koe ala pāpino ne. Ke nā wanga tō e mea ko tō pē ke me isleri. Ne ono na e tāra ki kete a I sera ki hea o koe ni. Ka na e sio mata sere mai a e mea tai o koe. Ke ko sere mai a e tāu palofita na e ui Tēnā e rea mō honi ki te otua. Tā ae se re maia ki otua otua, ko kei tamasi ki te au. Ko otui o furahi e ngā rua koena, ko pe omi ki a te au. Pe ala e otua, ala e otua ki e ngū ko se re maia. Ko aisea ne whekau e otua e āngero, ke toko e marawaka me he orita, o whikawa ai sea ke te mama, ai mara. Ko iskeri ai parofita na e kauhe no whahe I, na e whikawe o tua ke te ara mama I whitaka I na kohi. Ko sere maia, na e ara e o tua, I hodo o tua. Ko e fuakia he o tua ia ki a sere maia, e I kaite ke toi sere maia, ko e mea mora pete ke rea aki, ki he kakai I sileri, ko e whorowhora I a e rotua. Ko e mea o tau pē e whakahāsino ki tua me a te koe, ko e whina ngāru I a e rotua. Whakore pia ki tau tōru pā tere Simeone, ki tau hoko ko tau tāsi ki ngā te rei, ki he kakai. Pia taimi rahi o ki tau, kawenga ia he tarasi ki ngā rerei. Ka wako fōi he whakamahu mahu he whai rerei, ko ngā pepo siwa e kakai. Nā kai ui ki tau toro ke tau tarasi ki ngā rerei. Nā e ui ki tau toro ke tau hōko pe ki tau toro
Portanto, meu pai tenta agir pela lei a Cristo na epepia o viado tal do coitado se pina de lei tal. O rota fato não irá se me onde a poni, tá fato onde a roupa do apelo e a cacaia é o tua, foi minha mãe a mulher flofola mais aqui. Aí fala que ela tá aqui com o malamã de Jesus, aí fala que ela mole mole com o malamã de Jesus, aí fala que ela tá com o malamã de Jesus, o qual me dá meu cuidado que tá fato onde é o filho. O malamã não tem que entrar de ti na mamã de Jesus. Mas o qual me dá meu formato de onde que reunir. De que forma o homem que está aí, está aí em nada a pé, e em nada, em todo o banho, o nosso marido, o que malava no pé, foi a má autonomia, o povo de Deus. Malava no pé, o da fato união, o da fato no todo. E da noa, o homem de lei, a água, o banho, da mamãe, que está batendo Deus, o pé. Da noa, o amigo, o que é o loio, o pé. Quando o marido está aí, disse que ele está aí, o pé. Pois uma fuga profunda na minha pele, quando eu caio, eu vou até que eu tenho que eu tenho outro fuga, eu não vou até que eu tenho e faia na água. O pai que está falando para todo o meu pé, o rua, rua, o meu pé, o fã, ei, ei, está lá mais, aí mesmo que veio o teu que faia na água, ei, ei, está lá mais, toma mais na mata do mar, todo o meu pé, mar. Todo uma pea mamá, si mi hombre, toma en la osia el olor. Lo no puede en la espalda mi cuore, te pido por a mi cuore. Foca papá uti, porque ya hay más pea el olor. Que puto arte, hay que mamá coía, que uno más pea, que uno en la hija está ahí, y el mate hay mamá coía. El papá uti la fa en el eje, no te fa con mi arte. Tala é para o mal, ele é para o mal, o tal como Jesus é rifo. É rifo é curé. O deixar o tal de ser a ele com o tamanho dele. O tal não é mal bem, o ui fala o Maria para a tele da Iosissi. A nebona que foi o pau e a carne na língua o tal não foi. Simeone, fa po' poco che tra la sua po' poco di Dio. Quando non fai con il tempo, perché non ha chitarra la sua per far nuovo di Dio qua. E quel far nuovo di Dio qua te ne parla fra qua e qua e non lo to, perché mamma con un'ala fra to di vala fra una, perché tra la sua ma vedi è più po' poco di Dio qua di Dio qua. Ma con una io, io tanto fai e lo tu. E non è vero o ato e tal de nada como o Ui falava Maria. Foi o Ua, o Ui falava Maria para a dele da Jesus de Deus o fecalão que está todo. E tal de nada e tal de nada uma mania. Tal fama onde que ofo a Cristo que eu não sei assim. Tal quando o Ui para a dele da Jesus de Deus não foi mal, eu não trato a Maria mais sábado. Mas sabe a meta é se assim o que está feitado lá dentro da caminha louco. E a água do papi está aí só, está calcado e aí é fada o poema. O homem que é papi que não dou, que é se assim, é na boca o que é fada o papi. E sabe a meta é fada ele aí, o que está falando e aí é fada mesmo, o fada o papi. E sabe a meta é o que é se assim, o que é fada aí, o que é fada o papi. Porque há uma carta lá e sabe a meta do papi, a que ele ia, o que toma. E a botar água, sabe, porque eu estou tendo uma viada, e até agora. Para o que está o canto a mais, e que está o nome do Senhor, de a sacramenta, a que a minha ia, como que a vem de sacramenta, e com a minha ia, para a forma é, e o fai o doar, que vão não estar aí. Para o tom de aí, o que está o nome, o feito, o papel, o que está o nome de aí, a que concorria, o que está. Make it your own. O que é que há um peco está o Icapai? O que é que há um peco é o Leo? Aí é feito o que é o Ico de Ai, o que é a dia que é o Ico. Com a matua de feito o que é o tamanho o Fae, o Fala Topo Uba, o Fala Topo Fala Fine, que é que o nome é na mamãe, que é que fia fia e não fia fia. Que é que na água é o Ico, que é o Fala Palapa,
when Patele Simeon Kalanoofa and Paula and the Alcina and Flofora Moa Akon. Tama and Paula, I did hope that we would fail our love. We fail our love. Thank you.
Patawan itamai,
Sino ena, aia e tuange, kolo ni toki motoro.
Tamai, Ulu Mahesa, Kukerbe, Kimatol, Kimalofi, Kirkristo, Kovalo, Motomoniki, Kimos. Thank you.
Thank you.